Ini nggak ada di sini, nggak ada pawang Iya, ular. Pak, Di sini udah, nggak ada Pak, usir pertunjukan aja, ular. Di sini Pak. sirkus. Ya kan ular juga binatang bisa Ini sirkus. Binatang paling bohong. Kenapa? Katanya ular adalah binatang yang punya Bisa. bisa bohong. Kenapa? Saya suruh nyuci nggak bisa, saya suruh masak nggak bisa, bohong. Maksudnya racun, Pak. Racun. Keluar. Itu racun dari Bukan, mulut. bukan jatah kamu, keluar dulu. Bisa. Lagi studio nggak dikasih garam sih bisa masuk. Sirkus dong. Ya sirkus lah. Ya harus saya bayar, Pak, saya bayar. Nih, Wati, Wati. Wati, Wati, Wati. Wati, Sini Wati, apa? Wati, Wati, Wati. Wati, Eh, gue pengen nonton sirkus. Pinjam duit dong, 500.000. Gak punya, tinggal 200.000. Tinggal 200.000? Iya. Jadi sini 200. Berarti lu masih punya utang? 300. Nah, pinter. Bayar secepatnya. Oke. Jadi aku punya utang 300. 300.000. Ame dapa. Ahmad apa? Bayar secepatnya. Bayar cepat. Nih Pak, saya bayar dulu Pak. Tiket. Berdua kan, Bas? Berdua kan? Ah, Berdua. Berdua. Salah Oke. siapa? Ini tunggu. Ntar saya hitung dulu. Duit 300 berarti satu orang. Oh, tiga dong. Udah, bawa keluar. Astaga Pinocchio Wati, uang itu harusnya kamu gunain buat beli seragam sekolah. Oh, Tuh. Ih, Papa juga gak bakal tahu uangnya aku pakai. Ah, jangan-jangan itu bohong namanya. Tenang aja, ntar seragamnya aku pinjem sama temen aku. Kan temen aku juga punya seragam. Seragam sekolah. PNS. Oke. Ya udah. Kalau gitu lu bakal gue sihir nih. Setiap kebohongan yang lu lakuin ya, hidung lu bakal nambah panjang. Oh. Wah, bagus. Bagus kalau hidungnya tambah panjang bisa jadi kayak orang Arab. Arab. Orang Arab mah cakep kayak gua. Kalau lu jadinya Arab maklum lu gitu. Udah, gini. Manekin. Ternyata Pinocchio Wati tidak menggubris perkataan Ibu Peri seperti apakah nasib Pinocchio. Makan duren di Semanggi. Minumnya gule Jawa. MC keren balik lagi buat baca bawain acara teater tawa. Tanpa menghiraukan nasihat orang tuanya, tanpa menghiraukan larangan dari sang ibu peri, ternyata Pinocchio Wati tetap pergi menuju tempat sirkus. Dia menggunakan uang yang seharusnya buat beli peralatan sekolah, malah untuk menonton sirkus. Penasaran dengan cerita selanjutnya? Yuk, pantangin aja rame-rame. Yuk, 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 yuk. Wah, akhirnya kita nyampe di tempat sirkus. Lalu bentar deh. Ini tempat sirkus merah-merah banget. Ini Kayak tempat apa? Ini tempat sirkus apa kamar dukun? Gak boleh kayak gitu. Ini tempat juga buat pertunjukan. Pertunjukan sirkus? Pertunjukan dukun. Akhirnya kita nyampe di sini dan di sini aku akan menjadi seorang bintang. Sebelum kamu menjadi bintang yang akan dikenal oleh semua orang, kita harus latihan. Ini aja bos, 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 ada bos. Mana? Kasih payung, coba. kasih payung. Sah. Si Wati pergi ke pasar. Ya, dung, tak, dung, dung, tak, dung, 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 Gak ada ya bener. Orang mau latihan sirkus bukan topeng monyet. Lagi lu bilang mau jadi bintang bisa apa lu? Elah, ngeremehin aja guys. Dia ngeremehin kemampuan Aye. Aye bisa baca pikiran. Asik. Coba baca pikiran gua. Baca pikiran lu? Jangan, lu nggak punya pikiran. Pikiran aja. Pikiran dia aja ya. Ya. Coba lu pikirin. Ini gue udah siapin. Gue Oh. kan bisa ngeramal dari kapan tahu. Belum ngomong juga gue bisa. Yaudah. Ah, coba lu pikirin. Udah. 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 Nih, lu baca ramalan gue. Gue bisa baca pikiran lo. Betul. Wah, tuh. Betul, coba bacain lagi. Betul. Wah, ini baru namanya hebat nih. Apaan emang tulisannya betul? Hebat apaan? Kurang ini mah. Pikiran lu bisa. Udah ada pawang nih. tahu sih? Lah iya itu bawa ular. Kata siapa? Ini ularnya masih anak sekolah. Oh, kenapa? Saya pangku. Kalian ini kayak ular juga kalau saya lihat. Wah, ular apaan, Pak? Ini kalau yang sebelah sono itu kayak ular piton. Kalau Piton pinter enak ditonton. Kalau yang ini ular belang, oh, apaan, Bro? bodinya emang langsing. Kalau ini derik nih. Apaan tuh? Derik, semangatnya gede. Mukanya Nih, Pak MC. dia lagi. Nih, Pak. Gara-garanya, Pak. Nih, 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 nih. Pak, Masa dia nyari ular-ularan gara-gara, nih, Pak. Main, Pak. Buah, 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 bisa dimakan? Ah, labu, labu. Salah, lu bukan di sini, di dalam. Maksudnya apa ya? Maksudnya apa? Diusir nih, Pak, Pawang nih. ular. Di sini nggak ada, di sini nggak ada pawang Iya, ular, Pak, di sini udah, nggak ada Pak, usir pertunjukan aja, ular. Di sini Pak. sirkus. Lah kan ular juga binatang bisa Ini sirkus. binatang paling bohong. Kenapa? Katanya ular adalah binatang yang punya Bisa. bisa bohong. Kenapa? Saya suruh nyuci nggak bisa, saya suruh masak nggak bisa, bohong. Maksudnya racun, Pak. Racun. Kamu keluar. Saya racun Ini dari bukan, mulut. Bukan jatah kamu, keluar dulu. Lagi studio nggak dikasih garam sih bisa masuk. Terus, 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 mundur, mundur, mundur. Terus, kiri. Wah, ini dia. Apaan gini-gini? Itu. Awas aja sampai gagap lagi nih orang. Selamat datang. Selamat. Ya Allah. Selamat datang semua di Sirkus Tawa. Di sini ada pertunjukan binatang, dan orang. Pertunjukan binatang. Kalau pertunjukan binatang? Ada namanya gajah ngumpet. Pak, pertunjukannya kapan, Pak? Sekarang Di mana, Pak? di sini. Mana gajahnya? Kan ngumpet. Ya. Gelas. Ini seru nih. Seru nih. Seru nih, seru nih pasti nih. Seru nih. Ada orang, Ada orang? dari tahun kemarin, Tahun kemarin? sampai hari ini, Sampai hari ini dikubur, belum keluar. Dikubur belum keluar dari tahun kemarin. Wah, belum keluar-keluar. Hebat bener. Ini hebat ini. Nggak hebat. Apaan? Orangnya udah meninggal. Sabar. Sabar. Kita harus sabar. Sabar. Mau lu apaan sih? Sabar. Sabar. Yang tadi gajah ngumpet lah, yang udah meninggal lah. Gua bayar nih mau nonton apaan? Sabar Pak, sabar Pak, sabar Pak. Justru di sini saya mengundang Pinokiowati untuk menjadi anggota sirkus. Gitu. Oh, dia mah setuju, Pak. Asal ada pelicin. Oh, pelicinnya apaan? Minyak oleng. Oke, nanya lagi lu. Pelicin duit dong. Oh. Duit. Oh, duit. Saya ini manajer dia. Apaan manajer-manajer? Udah lu tau beres aja lu. Bentar, saya mikir dulu. Oh, oke. Nih, duitnya. Makasih nih Pak duitnya. Iya. Dapet duit ya? Ntar lu dapet nasi buk aja. Udah. Ya, doanya, doanya. Ya, Pak. Emang bener Pak saya mau jadi artis di sini Pak? Tapi kamu tidak sendirian. Oh, terus ada siapa Pak? Ada teman-teman kamu. Bentar, saya panggil dulu ya. Oh iya. Aduh, guys. Aku bakalan jadi artis. Aku bakalan dapat horor. Itu ya aku mau. Ini dia teman-teman kamu. Pak, maaf, ini kan Caki sama Anabel, ya kan? Kok ada di sini, Pak? Udah tenang, udah saya bayarin. Ih, gak apa-apa, Pak. Saya bisa jadi seniornya dia. Saya bisa nyanyi, saya bisa joget. Lah dia apa, diem aja. Ya sudah, saya mau ngambil peralatan dulu di Oh, belakang ya. Iya, Pak. Tuh, dengerin, gue jadi senior loh.